Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó guys? Alhamdulillah, acá gorí onora bekkún bála asó. Añár nam óilde Muhammad Toyob. Añí aziya Camp 5 or mazé uggúa báiyor lói dola óite aiccí. Bái, ibáye kessú social media mazé video tuille. Ar ibár video gín dekíyore añáre bicí inspire goijjé. Ar bái ibáye ki ki goijjé dé, ar bái ibá honnót táke dé, fottí ekkán onora añára fúañti tákot bóli zanit faribá. Añára bái ibár lói ehón meet óiyum, ar bái ibáttu zanit saiyum agolóti e foijjonto ki ki goijjé dé. Assalamu alaikum Noyum, keén asó? Walaikum assalam, alhamdulillah, bála así bái. Añí tuáñttú kessú hotá zanit faijjum né? Incállah faribá. Ji, foila cúrur mazé onottú añí zani saiyum dé ki bóli hoilé, one hoddúrot táko? Añí ehón Camp 5 B9 Bollapar táki. One fonná hoçé foró? Añí fonná Turki Memar Sinan school or mazé fori. Ji. Toi añí fúinni dé one bout kessú banaiyó, even áñti gari, kerain gari, nuclear, ship, héndilla kessú banaiyó. Kempor mazé enjio sóri gorédde asé, héndilla dhaktori laine sóri gorédde asé. Bout fuainde bibinno dóron héndilla sóri gorédde asé, tará bekkúne thiañ hamar. Toi tuñí thiañr uzu focus no diyóre, e ziníccán kiyólla bóli basi loiyó? Toi añí e ziníccán basi loi dóite gele añí sóñço hál óite acá de añí uggúa añárar community bútore dhoóñr uggúa engineer boniyum. Toi koumolla kessú faida gorim boniyóre. Toi añí eçé zettót mazé 2017 mazé zettót Bangladecót faraiyí gái, toi e ottót mazé añí sóñço accílam. Toi demak ói dunnu accíl hísabe, kintu mindset ot uán accíl añí ki boniyum hoódde na. Toi eçé aiyóre giyé 2 bosór tuáñr uggúa video dekkí, tui ekkán ship or ekkán video dekkí online or mazé. Tarfore uggúa robot banaiyé dé giya dekkí. Toi añáttu dhac gorí hotá uán abar monot foijjé, añí ki boniyum hoódde na. Toi hotá yián zettót monot foijjé, baade añí ham gorá abar cúru goijjí. Toi añáttu de asé e material iín zuraite bout kessú mamala ókkol face gorá foijjé. Kiyá añí iín honómikká no fari. Toi iín zettót de asé dhál ókkol di. Toi dhál iín zettót faiyí baade añí ekkán kúci óiyi. Kiyá añáttu ekkán moka millé hoiyóre kempot aiyóre. Toi baade motor kiní añí, baade sufar kolos kiní, toi plaster kiní, endilla kiníyore aste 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 try gorí añí tinnán sairgán ciz ókkol banaiyí. Aijjó tinnán sairgán ciz banai dé nizor dafe. Honó ekkán mal honó baáttu no kiní, no honó honíkiya support no goré, just family r support loi. Accá Noyum, tuáñr hotá añáttu fúniyóre bicí gom laiggé. Añí onoré ekkán hotá hoitó saidde ki bóli hoilé, one tó bout kessú ziníc banaiyó hoór. Ehón recently ekkán ship banaiyó, ji, añí fúinni dé. Toi e ziníccán añáráre lorasora goríyore endilla fanir mazé solaiyóre añáráre dahái faribá né? Incállah fari. Noyon báiye aziya yá báiye zennán cip banaiyé, hé ziníccán añáráre solaiyóre daháiye, hás goríyoré aññí dekíyoré bicí taajub tamikká ói giyói. Kiyólla bóli hoilé añára kempór mazé endila fuain ókkol fori táikke. Endila fuain ínoré zodi añára zodi sapót gorí dé óile añárar koumolla bóliyoré kessú gorí faribó tará. Noyon báittú ekkán acá asé dé hondila bóli hoilé, uggúa injiníyar boniyoré añára koumor bútor bála kessú añára koumollái héndila faida goré dé ziníc ókkol banaibólla híba uggúa acá gorér. Kintu ehón ibá 14 bosóror mazé híbaye nanan dhoilla héndila ziníc ókkol banai baade yó híba acá honóttor mazé nuará, kintu kontiniu gorát asé. Añáráre solaiyóre daháiyo, hás gorí añáttu bicí gom laiggé onor ziníccán dekíyoré. Onoré hé ziníccán banaité onor maa bafe sapót goijjé. Ji. Honó dagottú sapót no fo. Na. Kintu ankel, yá uggúa onor bafallái. Ji. Te hás gorí onottú ankel aññí ekkán ziníc zani saiyúm dé, onor fuaye te ín gorér. Onottú keén lage hé ziníc ín onor fuaye gorér dé, onottú dekíyoré? Alhamdulillah, bicí bála lage. Kiyólla bóli hoilé, zehón sóñço obostár mazé ziníc yían ibá demakor mazé aiccé, endila ziníc ókkol banaibólla, injiniyar ham ókkol goríbolla nize zehón kucíc goríyoré saiyé, tóile yíanor mazé dekí dé, nize nize saiyé cúruttu. Nize nize saiyé zehón ekkán ekkán eilla gorí gorí zehón ibá banaibólla faribó dé endila cúzuk óiye, tóile ibá zehón ar ekkán banaiyóre deháiye, tarfor gínor mazé aññí sóhojogita goijjí, zeddúr fari eddúr. Tóile ar eçé te kempor hálot erimma, ar zeén oinno oinno ziníc ókkol lage, ín goríbar honó eddúr takot nái, eddúr cúzuk nái. Te zeddúr faijjí eddúr sóhojogita goijjí, macállah. Tóile fuaye banaiyóre deháiye. Ar zodi cé onora faron, tóile muúmikká zaibolla zodi onora sapót gorón dé óile, fuawa zai faribó, acá gorí. Ji, hás gorí onottú ankel arekkán ziníc zani saiyúm dé, one komiunitire ki hoitó son? Aññí komiunitire yián hoitó sai, ze hoito añárar decór mazé, añárar komiunitir mazé, aijja añára eilla ekká ham goríbolla añárar decór mazé añára cúzuk no fai. Kiyólla bóli hoilé, añára nizor decót táki baade ó añára ki gorí no fari, muúmikká zai no fari, lekáfora gorí no fari. Kiyólla añáráre cúzuk yían no de. Kiyólla bóli hoilé, zeén añárar decór mazé añárar hókumot no accíl, oinno zehón hókumot accíl, íba añárar musúlman kantrir, musúlman ziín accíl, ítararé cámmor mikká zaito no de. Étolla bóli gorí no fari. Ar zehón añára eddúr aiyóre eddúr cúzuk faiyí, acá goijjúm komiunitir maincé sapót goríbo. Tóile eilla eilla fuain ókkol zuún asé, zeén tuñí asó, tuáñre dekí ar age, zehón fuain eilla asé, aró óibo dé eilla unoré sapót gorí zaibo bóli acá gorí. Toi Noyon, tuáñttú endila ekkán plan asé né, honó ekkán ziníc koumoré faida gorí fare dé endila ekkán ziníc banaibólla next thaimor mazé? Ji. Ki ziníc cán yían añáráre ekku hoi faitté bóli bála óito. Aññí fotóme banaitó saiyúm dé, koumoré faida goríbolla agoitó giyé dé, aññí zodi erimma boro uggúa boni dito gile, aññí boro ekkán feeling banaiyúm. Añárar Rohingyaye zeén niki solasol gorí fare, añáttu yí ekkán acá. Híben tuáñra zodi ehón zodi material de dóile, ekkán feeling banaibólla, dhoóñr ekkán jet feeling banaibólla, tuñí banai faribá? Incállah fari. Incállah. Toi hás goríyoré, báiyor hotágan fúniyoré añáttu bicí kúci lage. E 14 bosóijja fua íbaye eddúr foijjonto himmot goijjé dé, ekkán jet feeling, munmat jet feeling hoilé bái en ókkol, héçe mano, kintu e jet feeling yían banaité sóñço saintis ókkolor dá bout taajub amikká ói zagói. Ze jet feeling ín banaité, ziín lorai goré híin. Híben báiye ín banaibólla bóliyoré báiye ki goijjé? Híanor mazé ekkán acá gorér, híin banai faribó dé yían. Noyon bái, arekkán zani saiyúm dé tuáñttú. Tuñí koumor bútor injiníyar boniyoré, tuñí koumollá bóliyoré bout kessú goríba hoiyó. Toi hás goríyoré ar óilde, tuñí e ziníc ín banaiyó. Ehón tuáñttú e ziníc ín banaiyóre tuáñttú kúbi bicí bála lage. Ji. Kintu aññí zani, kintu tuáñr situeconor mazé aññí accílam. Toi hás goríyoré bout maincé añára galali goittó, bout maincé bout kessú hoitó. Ín honóttor mazé aññí matár mazé noloitó, gorát accílam. Kintu hár ekkán thaim mazé cesta goródde óile oboicco kamiyab óiba. Arekkán hotá óilde, tuñí yade goróra, kintu tuáñre zodi honikka zodi endilla sapót goródde óile ziníc ókkol banait faribá. Ji. Toi kintu tuñí komiunitire ki hoitó só? Aññí komiunitire hoitó saidé, mani, añár dóilla aró bout fuain ókkol asé, añáttu aró bála bála thelent thelent fuain ókkol asé. Toi onorá ítararé zeddúr faró eddúr sapót goró, karon zeén niki añárar acá óilde ítara, onorár acá óilde ítara, toi ítara zodi faredde óile ze honó ekkán ítara bodoli faredde. Sailé onorá honó honó yían bodoli nofaribán, guragune bodoli faredde. Toi onorá ítararé sapót goríban, añár torfóttu yían óilde kindly request, onorá das ítararé bála bála sapót goríban, zeén niki ítara cámne zai fare. Ki banaibólla next plan yían baade? Aññí yían baade next plan loidé yían óilde boro ekkán, mani bála kontrol goré dé endilla boro ekkán feeling banai. feeling. Ji. Toi kintu tuáñra zodi honikka zodi endilla hín banaibólla zodi support goródde óile tuñí oboicco banait fariba. Oboicco banaiyum, incállah. Toi bái en ókkol hoitó saidde ki buli hoile, báiye ekkán feeling banaibólla buli ore arzu gore, toi hás gorí feeling hoile ziín urai fare, jet feeling ókkol gura gara ziín jet feeling asé, hín urai fare de endilla. Kintu even dhoóñr banait faribi báiye, dhoóñr banai no fare de kiyólla buli, bái material no fare de yíanolla buli ore. Yá uggwá zodi onora support goró, incállah endilla cúndor cúndor jinis ókkol banai banai onorar hañsé dibo. Ibá onor uggwá channel asé bóle, channel nam ki nam de? Ji, Rohingya Engineer nam buli asé. Hás gorí bái ottu uggwá channel asé, channel or nam óilde Rohingya Engineer Noyon Khan. Hé channel gán mazé yá uggwár video nanan dhoilla yar age banai de endilla video ókkol ó faiba onora. Toi hás gorí fottí zone zaiyóre follow gorí diba. Añáttu ekkán request táibo de, ar zeddúr fare eddúr báibare onora support goríba. Onora zodi support goródde óile añára koumor bútor héndilla talented fuain ókkol bála kessú añára koumolla gorít faribó. Yían acá gorí añí ar ekkán time mazé añára cesta gorím de ki héndilla kessú fuain loiyóre añára community mazé engineer, doctor, héndilla bibinno dóronor scientist ókkol banaiyóre añára koumolla kessú goríbolla. Toi hás gorí bái en ókkol añáre tui onora sinó, añár nam óilde Muhammod Toyeb, yar age robot banaiyí, toi bout kessú banaiyí. Kintu hás gorí re e báibare dekíyore añí beci óile beci kúci óiyi, kintu añár dhikka yá uggwá yó same to same hé jinis ín banar. Kintu ekkán jinis bái fone one, azi añára koumor bútor héndilla fuain bibinno zagar mazé fori táikke, kintu tará support no foranor zoriya tará honó ekkán jinis gorí no fare. Toi hás gorí hoitó somot añáttu ekkán request táibo de, har ekkán time mazé báiyore support goríba. Video eddúr, toi next video mazé oboicco dahá óibo báibare loiyóre. Te zeddúr fare eddúr báibare support goríba. Ibá ze ham gán gorér, yíanor mazé onora support goríba. Sámne zeno zai fare fán. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.